Blume uf Hunsrückisch. Flores em hunsriqueano. Vamos a mais uma lição de vocabulário, dessa vez ensinando o nome das flores mais populares em jardins. Como existem muitos tipos de flores populares, a gente vai ter mais de uma parte dessa lição. Essa é só a parte 1. Então vamos começar und loss schon dein Like. Die Blum, a flor. Die Blume, as flores. De Goorte is voll Blume. O jardim está cheio de flores. De Goorte is voll Blume. Die Ros, a rosa. Die Rose, as rosas. Rose hon keen Derner, sonder Stachle. Rosas não têm espinhos, mas sim agulhos. Rose hon keen Derner, sonder Stachle. Die Nelke, o cravo ou os cravos. Também podemos dizer die Grasblum, die Grasblume. Die Nelke sin orig scheen. Os cravos estão muito bonitos. Die Nelke sin orig scheen. Die Margeriet, a margarida. Die Margeriete, as margaridas. Plantscht du keen Margeriete meh? Você não planta mais margaridas? Plantscht du keen Margeriete meh? Die Lilie, o lírio ou os lírios. Ich hon nore weiße Lilie. Só tenho lírios brancos. Ich hon nore weiße Lilie. Die Sunneblum, o girassol. Die Sunneblume, os girassóis. Die Sunneblume sin so groß. Os girassóis são tão grandes. Die Sunneblume sin so groß. De Jasmin, o jasmim. Die Jasmin, os jasmins. De Jasmin ere Geruch gebt mer Kopfweh. O cheiro dos jasmins me dá dor de cabeça. De Jasmin ere Geruch gebt mer Kopfweh. Das Veilche, a violeta. Die Veilche, as violetas. Sin Veilche blau? Violetas são azuis? Sin Veilche blau? De Vergissmeinnicht, o Miosotis. Die Vergissmeinnicht, os miosotis. Vergissmeinnicht sin sicher blau. Miosotis certamente são azuis. Vergissmeinnicht sin sicher blau. Die Tulp, a tulipa. Die Tulpe, as tulipas. Kann ma Tulpe in Brasil ziehe? Dá para se criar tulipas no Brasil? Kann ma Tulpe in Brasil ziehe? Die Azilee, a azaleia. Die Azilee, as azaleias. Die Azilee hon scheene Farwe. As azaleias têm cores bonitas. Die Azilee hon scheene Farwe. Die Flackeros, a papoula. Die Flackerose, as papoulas. De Kamp steht voll Flackerose. O campo está cheio de papoulas. De Kamp steht voll Flackerose. Die Geranie, o gerânio ou os gerânios. Die Geranie stehn am Lore. Os gerânios estão na janela. Die Geranie stehn am Lore. Die Kamelie, a camélia ou as camélias. Die Kamelie gehn endlich uf. As camélias finalmente estão abrindo. Die Kamelie gehn endlich uf. Die Osterblum, o crisântemo. Die Osterblume, os crisântemos. Também podemos dizer die Pingsterblum, die Pingsterblume. De Friedhof wor voll Osterblume. O cemitério estava cheio de crisântemos. De Friedhof wor voll Osterblume. Die Orchidee, a orquídea ou as orquídeas. Também podemos dizer die Parasit, die Parasite. Mein Tochter hot mer en Orchidee gebb. Minha filha me deu uma orquídea. Mein Tochter hot mer en Orchidee gebb. Die Petunie, a petúnia ou as petúnias. Petunia hon so viele faschiedne Farwe. Petúnias têm tantas cores diferentes. Petunie hon so viele faschiedne Farwe. Das Runkelche. O ranúnculo. Die Runkelche, os ranúnculos. Ich hon meer Runkelche kaaft. Comprei ranúnculos. Ich hon meer Runkelche kaaft. Das Stiefmutterche. O amor perfeito. Die Stiefmutterche, os amores perfeitos. Stiefmutterche kenne alle Sorte Farwe hon. Amores perfeitos podem ter todo tipo de cor. Stiefmutterche kenne alle Sorte Farwe hon. Die Patateblum. A dália. Die Patateblume, as dálias. Host du fun denne kleene Patateblume? Você tem daquelas dálias pequenas? Host du fun denne kleene Patateblume? Se você quer ajudar esse canal a se manter e crescer para que você aprenda cada vez mais hunsriqueano, considere se tornar um apoiador pela campanha do canal no Catarse. Você pode ter algumas vantagens, como participar de um grupo de WhatsApp comigo e ter acesso a conteúdo exclusivo. E isso por um valor mensal bem pequeno. Caso você não possa se tornar um assinante, você também pode doar qualquer valor espontaneamente por Pix sempre que quiser e puder. Qualquer realzinho já ajuda. Deixar sua curtida e se inscrever no canal também são de grande ajuda. Não esqueça de ativar o sininho para não perder o conteúdo, hein? E compartilhe esse vídeo com quem você acha que vai curtir. Você também pode encontrar mais conteúdo no meu Instagram. Confere lá. Danke scheen un bis bald!